en plezir pour prezant tou nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Sezon foutbol 2019-2020 in ofisyelman ariv a son lafen yer avek Lakoup Federasyon kot Foresters in fer en double apre zot viktwar kont Côte d'Or. Pourtan, se ti Côte d'Or ki ti skor premye dan sa rankont. De gol dan sa match ti vin par zenn zwer Ryan Henriette. Plis detay avek Georges François. Tou le de lekip ti'n promet donn en bon prestasyon dan sa rankont avek bi ki zot ti pe vin rod zot premye tit Lakoup Federasyon. Foresters an ver ti'n deza annan Lakoup Lig sa sezon dan zot koleksyon. Pour Côte d'Or, zot ti'n perdi zot tit Lig, alor aprezan tou ti pe repoz lo Lakoup Federasyon. En premye lanmwatye di menm ase balanse, me se ti sa lekip sorti Praslin, Côte d'Or, ki pran pa enportan ler ki Perry Monet li i persiste e dan letan perdi i met tou dan lavantaz Côte d'Or e la i fer sir ki bat kip Kitson Cecile, skor la ti'n ariv 1 lo 0. Sa ti osi skor premye 45 minit zwe. Côte d'Or ti konsyan ki danze i kapab touzour reste la avek en lekip parey Foresters. Soz ki nou pe fer byen, bann ki nou pe fer mal, pour nou avanse endividyelman, apre konman lekip. Pour lantouraz Foresters, zot konnen ki foutbol pa fini dan 45 minit zwe. Foutbol pa fini li. Kanmenm 5 minit reste, nou still nou kapab bat li. Zis pa fer fot la. Se ti en doub determinasyon ki Foresters i retournen dan dezyenm lanmwatye e selman 11 minit dan zwe, vedir 56 minit zwe, ler ki kaptenn lekip, defanser Benoît Marie pour lekip Côte d'Or, i perdi tou, vedir i perdi konsantrasyon dan defans, plito degaze, i met zis byen avek Brandon Labrosse e li antete, i fer sir ki bat kip Neddy Lesperance, la skor ti egal 1 partou. Foresters i toudswit vin sa meyer lekip e dan 70yenm minit zwe, lo demi konnon Kazim an deor kare penalti, kip Lesperance i dan problenm. Foresters i dekale en pti pe la, bato i dekoste, zot ti fer skor ariv 2 lo 1. Côte d'Or pa perdi lespwar, zot kontinyen pouse e zis 3 minit pli tar, vedir dan 73yenm minit, ler ti annan en zwe dir dan kare penalti lo Charles Clark, refri Yosset i pli pre avek aksyon, i sinyal penalti. E la Charles i pran responsabilite, i bat kip Cecile, retourn skor egal 2 partou. Penn kapab fini dizer sa gol sa lekip Côte d'Or, me Foresters ti'n vin pli mesan e pli for dan lafore. E 75 minit, lo en korner byen pran, ti zis bon pour latet Ryan Henriette dan plafon lasenn gol, vedir la skor i retourn dan lavantaz Foresters, ti'n ariv 3 lo 2. Côte d'Or pa kapab retournen, me zot plito vwar zot tonm pli dan dir. 80 minit zwe, la lo en zwe ranplasan Elijah Lespoir, lo en plato an lor, byen pour Henriette, i pini kip Lesperance. Skor final sa rankont 4 lo 2, ki fer Foresters i sanpyon Lakoup Federasyon e zot fer en double sa sezon. Final ti enteresan, ti en zoli final an zeneral. Me selman pour nou Foresters, nou concede en gol ki nou santi ki nou pa ti merit antre, nou pa en fot endividyel nou zwer. Sa i foutbol, i arive. E nou'n deswit repran dezyenm half, nou pli ofansiv, nou annan de pti azistasyon nou'n fer. Kot nou santi si nou annan en gol ek Côte d'Or, nou ti pou kapab ganny sa game. Apre mon krwar refri dan lo kote sa dezyenm gol Côte d'Or, pour mwan penalti, fodre reget ankor, mon pa tro asire penalti. E remet Côte d'Or dan game, me nou kontinyen nou animasyon ofansiv e nou skor sa de gol pour fer nou ganny sa viktwar. E zisteman, double pour Foresters sa sezon, ou premye sezon avek lekip, en pti pe, mannyer ou santi ou la? En gran keksoz pour Foresters, pour foutbol Foresters. Akoz zanmen Foresters in ganny lakoup avan tou, apre mon krwar 27 an rezistans. Nou pa'n ganny zis enn, nou ganny de. E en gran keksoz pour mwan, pour mon management, pour mon bann zwer. Mon krwar nou met Foresters lo siprem foutbol Sesel ozordi. E en pti pe la, mannyer ou pou dekrir sezon pour zot an zeneral? En sezon konplet, en sezon vreman zoli, en sezon ki vreman al byen, akoz si ou ganny de lakoup dan trwa, savedir ou montre ou lafors. E nou ti dir bann zwer boner, avan sa match, si nou ganny sa lakoup, enportan ganny lakoup. Konmsi personn pa pou kapab okenn kestyon lo Foresters sa sezon, se nou montre nou lafors, nou ganny de lakoup dan trwa. Non, mon ti a kontan premyerman felisit Foresters, en zoli game. Mon reaksyon senpleman se ki mon dezapwente ek rezilta. Nou fini 2 lo 1, ti ava pli bon rezilta, me kat gol dan 45 minit pour mwan, vreman dezapwentan. E i bann fot vreman, petet enbesil ki mon tim i fer. E mank konsantrasyon. Kat gol ki ou kapab dir mank konsantrasyon dan nou game, ki petet nou pa'n focus. Premye half nou'n bokou focus, nou'n kapab score en gol ki donn nou en lead. E dezyenm half nou ti devret kontinyen lo menm not. Malerezman nou osi nou'n sorti dan game. E apre sa premye gol nou vreman, vreman katastrof. E concede trwa gol ankor, ki vreman dezapwentan pour lekip. Ti osi annan en soulye pour Kazim konman meyer scorer sa lekip sa sezon. Lasosyasyon Domino Sesel in konfirmen ki zot pou repran konpetisyon apartir lannen prosenn si tou keksoz i amelyore. Sa i vin apre ki larive COVID-19 in enteronp sezon. I annan en total nef lekip premye divizyon e set lekip dezyenm divizyon ki anrezistre avek lasosyasyon Domino. Nou zournalis Jefferson Kilendo ti ganny sans koz avek chairman sa lasosyasyon, Msye Neville Bonlam, pour konn plis lo ki pe arive avek domino sa lannen. Nou pou bezwen annan bann liv kot nou bezwen record tou sa bann dimoun ki pe vini, menm spektater, sa bann dimoun i annan pa vin ek kart idantite, ler i annan ou bezwen pran nimero telefonn, ou konnen, tousala, sa bann liv, apre ou bezwen teste sa bann zwer enn par enn. Nou napa sa bann lekipman, sa bann termometer, lot, lot. Akoz bidze domino en pti git larzan, nou napa pour nou fer sa dan tou distrik. Nou bezwen al zwe Praslin, ti napa bato sa bann letan. Nou'n zwenn federasyon, nou'n koz lo la, nou ti'n menm, ler ti dir nou normal, nou'n refer fixtures pour nou konmans zwe, me selman still, avek gidans ki nou'n rode Komiser Lasante, i pa efektiv pour zwe domino. Akoz, konnen domino, i zwe kat dimoun, pour lo en pti latab, apre de refri sak kote latab. Tou lazournen, ler en tim i sorti, ler en zwer i sorti, ou bezwen al lav lanmen, ler ou pe retournen, ou bezwen relav lanmen, sanitize, ou bezwen sanitize domino li menm li lo latab, konnen, i en gro lenkonvenyans. Bokou letan perdi, akoz sak fwa ou pou leve pour al fer bann zafer, ou pe perdi letan, letan zwe i vin limite, ou pa kapab donn letan an plis, akoz dapre Konstitisyon, ou bezwen zwe 2 erdtan. Konpran? Be i paret ki annan bann lekip, mon pa konnen si ou'n ganny sans asize koz ek bann lekip lo sa bann keksoz, petet sak lekip ou ti ava inisye zot vin ek zot prop sanitizer, akoz i paret i annan bann lekip ki anvi zwe. Mon pa konnen si ou'n ganny sans koz avek bann lekip, fer en meeting pour gete ki zot pe dir, me mon krwar si ou met bann prensip Minister Lasante devan zot, petet zot ti ava bezwen abide si zot vreman anvi zwe. E si lezot federasyon osi annan ki'n met zot plan avek NSC, mon pa konnen si domino osi i bezwen soumet en plan, apre kekfwa si NSC i rezete oubyen aksepte. Sa osi zot pa ankor fer pour lemoman. Bon, nou pa war, mwan, ok, nou'n zwenn avek nou federasyon. Nou'n koze, mon'n koze ek bann zwer ki call mwan tanzantan, lo sak bann tim. Nou pa trouve pour dir i viab pour nou zwe domino. Akoz i annan sanmenm sa bann kalite problenm. Enn, sant sosyal ti reste fermen, personn pa ti ganny drwa servi. La fek large, zot kapab servi. Be nou pran retar en kantite. Nou pa pou kapab fini nou lig dezyenm round. Mazinen nou'n zwe zis en game premye round. Ok? Si nou pa zwe domino la, nou pou fini lannen prosen, premye, lannen prosen ki nou pou fini tou le de round. Prezan nou pran desizyon, nou dir, be ok, nou kapab, zis letan Zanvye i konmanse, nou ava zwe. Konpran? Dan plas ki nou pe al zwe la, nou pa pou kapab fini. E apre, pa tou zwer ki anvi zwe. I annan zis enn de dimoun ki anvi zwe. Akoz nou lasante i pas avan domino. Ou konpran? Me what about, petet, dizon, tournwa zis en zour? Kekfwa, ziska avan lafen lannen, fer de tournwa zis en zour. One day. Osi, i pou konplike si ou pou zwe lig, kwa. Tournwa i pli konplike akoz tou tim pou vini. Ou pe ganny ou 100, 150 zwer dan en sant. Ou trouve? Tandis ki lig, kekfwa ou pe annan 20, 25 dimoun par game. Ou trouve? Be tournwa i pli konplike. Ou trouve? Tou sa dimoun pou la, aprezan, ou konnen, zwer domino, sa ki pe bwar, zot bwar, lot, lot, ler ou pou vin dir li, fodre ou sanitize, sa taler ou konnen, i en pe konplike pour domino. I zis preski parey chess menm, bann zwe lo latab la. Sa i pli konplike ki lezot. Wi. E petet mon pa konnen ki ou panse, si vreman Minister Lasante kekfwa i ensiste ki domino i annan tro bokou kontak avek domino, eksetera, bann zwer i asiz obor pti latab. Me mon panse konmsi sa lalwa i devret aplik en pe partou dan lakanpanny, Sesel, dan lakominote, akoz parey ou pe dir mwan, zot pa pou kapab zwe zot, ki mannyer Minister Lasante in donn zot bann guidelines atraver NSC, me mon get partou, ou war bann pti dimoun i met bann pti latab anler partou, pe zwe zwe konmsi. Wi, be sa zot pran zot risk pour zot. Ou trouve? Akoz mwan osi mon zwe domino dan Dimans, mon al zwe, mon pran en risk, mon pa met okenn mask nanryen. Selman ou konnen akoz nou kontan, wi. Still, sa bann zwer, zot pa pe zwe domino konpetisyon. Selman zot annan zot lekip, zot kapab asize ansanm, zot zwe, i vin konmsi parey zot pe zwe en game practice. La parey ou pe dir, savedir bann zwer pa ekspekte, bann lekip pa ekspekte pandan konpetisyon domino ziska kan petet, federasyon pe mazinen? Wi, non, nou, mazorite zwer, ok, zot dir, be ok, nou ava konmans Zanvye. Boner Zanvye, nou ava rekonmanse. Akoz la kot nou'n arive, ou trouve, i vreman tar. Si nou pou zwe, kekfwa nou a fini en round ziska Desanm. Ou bezwen mazin ankor, i annan eleksyon. Tou domino i zwe dan sant sosyal, tou sa bann landrwa i vreman okipe sa bann letan. Ou trouve? Nou pa pou ganny landrwa pour nou zwe. E vwala, sa size in osi anmenn nou a lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mersi pour swiv.